Aggressiivne tiigriaasta on lõppenud. Kas, jänese, küülik, nemad on koduloomad ja rahu armastavad ja nad toovadki rahu selleks, et saaks tiigriaastal tulnud haavu parandada. Muidugi on soovitav kanda siis midagi valget ja lillat, tume rohelist, kuldset ja vana head musta. Need ühisvibratsioonid siis soodustavad siis selle aasta iseloomuga kokku minekut. Ma soovin teile kõigile head alanud kassi aastat, hästi palju rõõmu sellel aastal. Rõõmu rikast valgekassi aastat. Ja et me saaksime kinnitust, siis me võtame karikast midagi ja me kõik siis ühiskoos õnnistame selle karika ära. Ja nüüd ta läheb veel väge täis ka. Niimoodi. Ja siis meil tuleb hea kassi aasta. Nõnda. Paneme käed siia siis niisi kohale. Suursugune päike. Suursugune päike. Emalik ja hoolitsev kuu. Emalik ja hoolitsev kuu. Nutikas Merkuur. Armastusväärne Veenus. Julge ja vahva Mars. Rikas Jupiter. Töökas Saturn. Geniaalne Uraan. Müstiline ja musikaalne Neptun. Ja maagiline Pluto. Andke oma parimad omadused siia karikasse. Nähtavad sõbrad on siin altari ümber. Aga me kutsume ka nähtamatuid planeetide. Nähtamatud vaimud on ka nüüd siin meie keskel. Aga tulgu ka need hinged, haldjad, sulfiidid, salamandrid ja esivanemate hinged, kes tahavad osaleda tänase uue aasta peol. Aga me ei oska nende nimesid nimetada. Igatahes kõik on kutsutud ja esimene karikas olgu siis nähtamatutele sõpradele. Nii. Kuna Maalehes sai välja öeldud, et selle aasta valimistel teevad ilma üksikkandidaadid, siis ma soovin nendele üksikkandidaatidele julgust ja valijatele kindlat otsustamist.